Haleluia. Ia le tua. Solo le leo o pale leo o ke ima ile maika. Ia le tua. Ia le tua nei tai au. Ia toi whata rofo atu fo ia la usunga ia tau sunga nei tai au. Ma lo soi fua maua. Ma lo le. Fa ma lo si mai ia tatou tapua inga. Ma tatou sauninga i lea so sa. Ma lea so sa. O le host. Lena umatu nei o tatou whaiwhi au fiso soani e leo ni au ao. Whaiwhi au fiso soani ma whalitua. Mo se isi taimi o iluma. Ia, follow my lead. Whatalofa i whaiwhi au fiso soani ma whalitua. Ia whapeale ma malu ma le pa ia o tatou e kalesia. Ia oi foi o asia le tatou whale le nei tai ao. Ia, whatalofa ia te oe li suafa malu i suru tatou o li whaola. Whaftai tatou au nei tai au, whaftai a Mrs. Tiatia, Talia, mo te ita inga o tatou team nei tai au, tai le au ngā lulue sa ngā lulue i le au nanga. O le masina le nei, o le tatou au nanga, tatou te waava ai i ake riso, ma whataitai i ake riso, i le au nanga whaake riso. Ia o le au nanga la le a mata mai ai le tai au, o a mea umai whai, o le au nanga le nā ia Yesu malona malo. Ia o mai lai tātou nei tai au ia o le asu e lau tusi i le. Se fulu le mareko, tau mwhai whao ngā le tusi lea nā tuu e le apostolo i tonu o tātou note. Mareko se fulu ia whai upu e. Tolu se fulu ma lima e amatai whai tau, wha angata i le fast fulu ma lima. O le tele i o tusi e whaatatau i le nei mata upu. Ia ai ua o maia tusi lea. Ia se i whao ngā fo i le taimi na whaalu e le apostolo e. E tua i tonu o tatou ka lena. A whaila sa e fia i lau ka lena le nei vai aso wa o le maule nā o le vai aso le nei. Leo le a tatou whaitauina. Ma o maile le mareko e se fulu. Ia ai a mata tatou whaitau i le whai upu e. Tolu se fulu ma lima. Whaangata mai le fast fulu ma le lima. Ia ta maa mātou sauni e whaalongolongo i lau whiau. E le aise isi mātou te whaamoe moe i eia nganga pa ia o oe olo mātou taitai. Mātou te whaalongolongo i a te oe lau whetalai mai. Whaamalama mai lau upu i a i mātou umalawa le nei tai au. Ia mauaso mātou malama anga i le nei mata upu o mātou te awa o ina i le nei masina. O la mātou whaao lea i o wala Jesu Keriso. Whaamanuina lau suafa, whaamanuia i lau whanau, fo i atu le vi inga i a te oe ona o Jesu. Amene. Ia whai umaua lau tusi le sifulu le mareko, ia o le a mata i le tolu sifulu ma lima, i le fase fulu ma le lima. Tasi lua tolu, whai tau. O mai i a te ia o Iakopo ma Ioane, o ata lii o se petaiu, o whape mai, lea o a oe, o a mana nao, ia mo i ua le mea ma te ole atuai, o na whetala i atu leo ia i a te ila ua. Se ale mea lua te mana nao i ai o te whaia ma o lua, o na lawhai mai lea i a te ia. Ia e tu umai i a te ima ua, ma te nonofo o le tasi i lo witu tau matau. Ma le tasi i lo witu tau wanga vale i lo mamalu. A ua whetala i atu Yesu i a te ila ua. Lua te le iloa le mea lua te ole mai ai nā. E mawhai ea e o lua o na inu i le ipu. Ma ia papatisoina i le papatisonga e papatisoina ai au. O na whai mai lea i a te ia. Ma te mawhaia. O na whetala i lea o Yesu i a te ila ua. Lua te inu lava i le ipu o te inu ai. A toa ma le papatisonga e papatiso i nai au e papatiso i nai o lua. A o le nofo i lo utu tau matau ma le tu tau anga vale. E leo i a te au lea o na vatu. A e tau lava o e ua sau nia mo i la tou lea mea. Ua whaalongo ai le toa se fulu. O na ti ngai lea o la tou loto i a Iakopo ma Ioane. A ua vala au atu Yesu i a te ilatou. O na whape atu lea o ia i a te ilatou.
ua outou iloa o alii o nuu ese ua alii taʻi i latou o ua sili foʻi o i latou ua pule ia i latou ae lē faapea outou o se fia sili iā te outou ia fai o ia ma outou auauna o se fia muamua foʻi iā te outou ia fai o ia ma tautua a outou uma auā foʻi o le atalii o le tagata na le sau o ia ina ia auauna tagata iā te ia ae peitaʻi ia auauna o ia ma foaʻina atu lona ola o le togiola so iaʻi tagata e toʻatele ia viia le atua malo le faitautusi tusi paia uma lava e mai le agaga o le atua ia e aogā e aoao ai faatonu ai faapoto ai tatou i lana ami o tonu tapena ina ai tagata o le atua mo galuega lelei uma lava e lē o se galuega e tasi e lē o se galuega e lua a o galuega ia galuega uma lava o le tāua la lea ma le lelei o le tatou fai ma vaavaai i le tusi paia o e toʻaga e vaavaai i le tusi paia tilotilo i ai ma o le taimi e te tilotilo atu ai ke vai tilotilo mai le agaga paia ma talanoa mai iā te oe o lea ua o mai tatou i le vaiaso lenei o le faataʻitaʻiga i le olaga o le taʻitaʻi e tatau ona faataʻitaʻi i le olaga o le auaunaga olaga auauna o iesu keriso ia afai e fia fai sau manatu autu ia ona tuuleʻi ai o le auaunaga faakeriso afai o e sau masau api po o sau notebook e tusitusi ai ni au mea mananaia ia tuulaʻi ai tama lenā o le auaunaga faakeriso auaunaga faakeriso e ese le vaaiga a le lalolagi e se foʻi le vaaiga a iesu o le vaaiga a le lalolagi e vaai mea i fafo ae o le auaunaga faakeriso e silasila mai i totonu o le vaaiga a le tagata i lana auauga faaletino e tilotilo i le matagofia o mea e tino mai ae o le silasila a keriso ma lona ola auauna e ala i lona afio mai le lalolagi i le lua afe tausaga ua mavae e vaavaai i totonu te fai faatasi e kalesia o le auaunaga keriso e vaavaai i totonu ese le manai o nei ekalesia o le ekalesia mua lenei le vaavaai i totonu vaavaai pei o le vaavaai a keriso iesu taom ia patipati ou ao nei taeao e vaafoʻi ai le viiga i le atua ua tatou malamalama i le tala lea sa tatou faitauina o le agaʻi mai o iesu e agaʻi atu i totonu o ierusalema o lana toe savaliga lea ona oo lea i luga o le koluse po o luga o le sataulo ae talatalanoa le ausoo ua uma ona faataatia atu e iesu i tua atu o le foi upu ia na tatou faitauina i tua atu ina ua uma na faataatitia iesu lana aʻoaʻoga tatou te oʻio ona tuuina atu lea o aʻu i lima o le ʻaufaitaulaga sili ina ia fasiotia ae o lea lae sauni ma sauni atu le faigā malaga ae tupu mai se lagona ma tautia ma le uiga ese i le ausa o le toʻalua ai le na tatou faitau ai ese le manai o lenei ekalesia sole fai mai le ausa o le toʻalua o iakopo ma ioane iesu i ai le mea le fia fesili atu ai lausuga o mai iesu ole e kau mai ia leu tatou gagai se faamolemole ou ke magaʻo ia gofo o le kamalea o iakopo i lou tutamatau ae gofo o le kamalea o ioaga ia le ua o ia iakopo i lou itu o loo vaavaai i le pule o loo vaavaai i le tulaga maualuga ae tolu ma le afa tausaga o faalogologo ma mulimuli ia aʻoaʻoga iesu e faataʻitaʻi atu le uiga o le auauna moni mo limau le tele o vavega na faia e le auauna faalogologo ia aʻoaʻoga ma faataoto o le auauna pe faafefea ona oo i le malo le atua au lea ese le mea lea e oso mai ai le aualii ia e fia oo i luga i le tulaga maualuga ae le o le uiga lea na fio mai ai iesu i le lalolagi
Whamai leo Yesu, ua li liu e Yesu, le fo mula le awoli ia ngau mai malaua. Mai Yesu ia kopo mai Ioane. A whai te lua fia oi o le kuulanga maualunga. Ele o ia te au la le mea le nao na avatu ia te aulua. Na olo utama lava ua umana ia saunia le no fuanga lea. E mawhai au na lua inu le ipu, o le wingo le ipu, o mawhatianga masauanga. Mawhatianga masauanga. E mawhai o na o lua i tofo tofonga, masauanga, mapuapuanga. A o le nofo i le mea maualunga. O lo utamale na o na avatu ia te aulua. Whamai lo Yesu. O le au nanga whaakeriso. O lo walu le fea. Alu ilalo. Mai a e fia sili. Ia a vea o lua ma au nai. A tangata malava. A lua fia mua. O le ale me fai. Fai o lua ma tautua ai. A tangata malava. E leo whapea mai o le tautua a tangata e to atasi. Le ai, tautua tangata malava. A whai o lea tau te, whai ale nei tiute o le au nanga. O le au nanga, o lounga lue lea mo le isi. I to tonu o le awhionga pa ia le atua. O le winga le upu auna, o lounga lue lea mo isi. Ua le ai se pule po se a ia le tangata ia te ia lava. A ua pule ai anganga pa ia. Ua pule ai Yesu Keriso. O le whaamana maina o le upu au nanga. E maua mai le upu kuliki e ka ua o le too loss. Too loss o lona winga. O le tangata e le aisa na pule. E pule ai lona matai. O le mea fai atu ai lona matai fai. O ka mo e lea fai. A fai atu ai matai e lea la sa ungi oki. E usita i lava e alu e oti. Ai sea. E le aisa na leo e tautala atu ai lona matai. E pule ai lona matai. O le winga le nā le upu au na le nā le au mai i tātou tā upu le na whai tau. O le telefoi o onga le tuspa ia tau te whaalongolongo iai. Ai mai se le au na nei o Paulo po le apostolo, Paulo wha mai Paulo. O au le au na ai. A Keriso. O au o Paulo o le au na a Keriso. O lo whaonga ina e Paulo le upu lea o le tūlos. E tau atu ai i tangata. Ua le ai sona mawhau ia te ia. Ua le aisa na vaai ia te ia. Ua le aisa na pule ia te ia. A ua pule ai le isi tangata lona matai, o ai lona matai le ua pule ia te ia. O Yesu Keriso. O le winga le nā o le upu auna. Ua le to iaisa na pule, ua pule ai lona matai. O le au nanga la wha Keriso. O le tatou auna le isi. Auna mo isi. Tatou wawa ai o i le whenga inga tuai, le taimi lea na. Fe misa i ai au na a pera amo ma au na ai. A lota. O lota o le nephew o a pera amo po le atali o le uso a pera amo. A tatou te mori ma wina maila ina. Le mata utia o le ola au na o tangata nei o a pera amo. O ia o le matai o le ainga. O ia na ave i ai le folanga le polo misi le tua. O ia na osi whea ngainga ma le tua, e fōa i atu i a te ia le manuia malava, le tamao a inga ma le lau ele. Ai ina ua o i le taimi o ve singa, le taimi ua whapena ona le maua se toa file e muolo na a inga. O na whaia lea a pera amo le winga lea, ua whaamua mua i ai. Whaamua mua ia lota. Ai e vava ai ai. I le maua lalo le loto a pera amo. E lei whapea mai a pera amo. Au whai aku loa ke alu leanga o au e pule le mea ngei o au nga ama i ai le whatonunga. O au nga polo misi ma i ai le atua. Alu lai alu i o. Le ai e lei whapea na i a pera amo. Whamai a pera amo lota. Sau. Wa e wa ai atu i le. Ele a toale nei. A e whai mai e te alu i sifo. O nga o walu le i sasae. A e whai mai o ke alu i Forest Lake, ia ngā walu lei o i kuna. A e whai mai e te whia alu i Upolu, o te alu i Salawhai le motu mātanga o fie. E whape nā le ata lea e au mai, i le awa o ngā Yesu Keriso. O le whaamua mua wai, whaamua mua isi, mā whau wha Keriso.
o le whaasili leo isi. E ui aina I loa o loo ia te ia lana pule, ma lana ia ta tau o ia o le matai o le ainga. Ai le I whaapena le whaatinoina o lona tiute. Sa whaatino whaafea, whaatino mai lano o lona tiute. O le ale tala o tatou maua ua toa file mu, aisea, au auna whaakeriso. Whamai le tala le Filipi e lua e toi o mai fo le nā tala e whaamalma lama te le aile tatou mata upu. Filipi e lua fai upu e lima e fai upu e valu. O lo fia ia le tusi lea Filipi e awa o ina aile o tangata. Whamai le tala Paulo le kale si e Filipi. Filipi, ia te o tou fo I le alava manatu sa ia ke riso Yesu. O ia sa winga whaatasi ma le tua. Ai le I manatu o ia o se mea whaoa ina ia tutusa I la ua ma le tua. Ai whamai ia ua whaamau o lalo o ia te ia. Ua avea o ia e whaapei o se polonga. Ina ia tino mai e pei o se tino o le tangata. Whamai whai upu e valu ua I loa foi o ia ua tino mai e pei o se tangata. Ua whaamau o lalo o ia te ia. Ua o ina ana. Ua o ina oti lungo le sātau. O le tāua le nā o le manatu whaakeriso. O le momoli nātu e Paulo o lea tala I le Ekalesia I Filipi. Ona iai le mea lai tupu I le Ekalesia I Filipi. I tina lai taua I misa I totonu o le. Sorry tina e le whapewhai atu o tō taua I misa. Ai o le whaatusa o le manatu o tātou launga. O leo te iloa o nei tina, o ni tina le lei. E alo lofa whaatasi. E file mu whaatasi. E sisiva whaatasi. E tausa sami whaatasi. E oli whaatasi. E le whapea la o tō le whai atu e tala. Whamai lea ole. Ina ua sau e wharoti au maile mea alofa I a Paulo. Ma longo maile tala lea whamai Paulo. O le whaale tonu lai o nai loo mātutua ia e to lua o. Waifo, e votia mai. Si me tui, ea po se me tui. Ua taua I misa I la ua. Lea lai mamoli e no e Paulo, whamai Paulo. I le whai upu mua I le whaal mta upu e lua Filipi. Whamai Paulo. Ia o tou maua le loto ngatasi. E whaafewhea la ona maua le loto ngatasi. E maua I le whiau lea mamoli atu e whai upu e lima, e whai upu e valu. Ia o tou mawhau whakeriso. Ia o tou mawhau pena whapewhea o na whio mai keriso I le lalolangi. Na sau o ia I lona I tū maua lalo. Na sau o ia e whaapei o se polonga. Le polonga lea na whai atu ai. E le aisa na ia e tautala ai I lona matai. Na o le whaalongolongo. Po o le ale taimi e o mai e le oti. Ai o le winga le nau Yesu lea na sau ai. Ina ua ngasala le tangata. E le I whaapea ane Yesu I lona tamale ai o tele alu. I'm not going. That's not my business. E le o sa upisi ngisi le ngasala. Ai whamai e le iaiso na leo. E le itali atu I le tamaa. Ai na usita I e whaile fina ngalo o le tamaa. E sau e whaile tino I le lalolangi. Ina ia mawhai o na whaasala ina le angasala. Ina ia mawhai o na whaasa o loto ina nisi. O aila nisi. Tātou. Lea ua whaasa o loto ina ai tātou. O na ole manatu o Yesu isi. Whamai loa Paulo, Filipi. Ia o tau mawhau la, I le mawhau le nā. O na maua le o tau le loto ngā tasitasi. Ia o tau mawhau le mawhau whaakeriso. Mawhau whaositau langa o keriso. Na sau o ia maliu. Ina ia maua e le lalolangi umale. Manuia po le ola e whaavavau. O le tangata au auna, po le tangata taitai. Ua ia te ia le poto whaale au auna. Na te fo ia ai le whaafitauli. A o ina tutupu ni mea I to tonu o tātou taitainga po o tātou au nanga. Aua le whaapito tā sia le tātou filifilinga. Ia, wa ai I le tu e tasi, to e wa ai I le isipito. Ona o le tele o mea, ua tātou aveina le tu e tasi. Ai ta atia le isi tu. Ai o le au na poto e mawhau whakeriso. E vaava ai o ia I tu e lua o le tala na au mai e pei o Paulo. Ina ua o mai le tala ia Paulo le mata upu e whaar Filipi lava whai mai Paulo. O te ai o iatu ia te oe e votia. O te ai o iatu ia te oe se me tui. Po se me tui e po oina ia ina. O leo tu ua e Paulo le isi. Ai fusi le isi.
O le ta mo fai Paulo ia fa le lei uma le va o tangata e tolua. Fa mai leo lana tala. Ia o tou mana tua ma fe soaswani iai. Leanga o ila ua ia. Sa matou ngā lulue fa atasi i le tala le lei. A se sepe fa le tonu so uso i to tonu o le tatou ngā luenga. A ue te tau mawhai i tuli ese. Leanga o lea o tangata o le tino Keriso. Tangata sa tatou ngā lulue. A wha apea e fia i loa e tātou, ia au mai umai tu e lua, wha mole mole ka le sia. A ele o saulo o pili, a maila na tala, tari tonu tātou. A lai foi fia mamoli, mai stala fuia ia, pe mata o le asa na ia langona. E ese ale va ai a pili tonu o le fale ma le lau ele. E se foi le va ai mai a fuia i lunga o le. So se mea. E kilo mai fuia po a mea lai fai. E le iloa kula e pili mea fuia lai fai. Ai a kongu o le akangia o pili le aka va pea le fogo le ifo fuia e fai se kala i o. E kale sia ma le tatou au muli a Yesu. A o ina fai a tatou fai unga. Fai le fai unga i tu e lua. A ua tau te a mai ana ale tu e tasi. A tu le isi tu. A fai e fia a vea o e fia a vea au ma au auna pei ona au auna o Keriso. Ia ona tātou fai a leo na au aunanga whamai a e fia sili ia alu ilalo. A e fia maualunga ia alu ilalo. Vai a Yesu Keriso. Whamai Paulo. Sa ia o ia o le atua. Ai na te le tau fi mau ilona i tua. Ele tau fi mau ilona mamalu. Ele tau fi mau ilona tofinga fa le tua. Ai na wha mau o lalo lava o ielo na loto sau i lalo. Ina ia faise au wala. E wha maa ngalo ina aile lalo langa. Te loa o le mau o lalo o lau walu. O le mau o lunga fo i leo lo tu langa i le maa lo le tu. O le mau o lalo o lau sa ili. O le mau o lunga fo i leo le si tia ina o e Keriso Yesu. Vai aso lea a faisa e lotu vai aso lea i le ata lea na tusi ese. Pasta ese o le. O le sisoa, sisoa. O le hae ngā mea o sisoa. Ia hakwa ia. E pāleni, a tolu se fulu pasene le sipito, e te tau foi ona tolu se fulu pasene lea. Le sipito, ia pāleni, balance. Then you can dance, balance dance. Tom, ai o le tae aule nei, e ese le fua mula Yesu. Fa mai le fua mula Yesu. A e fia maualunga. O nga e anu le fia. Alu le la lo. Lo inga wa eva ai lu ngai lo kulanga. Ai o le vai aso lea. Le asa ka ko fa alu lu fa pe. Sa tu sa tatou. Ai o le tae au nei fa mai Yesu. Ta lo fai se o so. A fai te lu fia o i lu ngai o. Yang e lu le ilalo. Alu ilalo. E to tele la au auna. A o lo le taimi fa atino ai le alu ilalo. O le fia alu ilalo. Te ave sau pati mo Yesu. E fia au auna. Ai a o le taimi o le a alu i lalo o tau ona fai le mea whaava. O le fia alu. Ua ku i ai ang kamala mai o le lo ai ngofongo fuanga ia. Le oke ia tātou. Tātou le oke ia le. O le tele o le tātou wo i lalo. O le whaamanu ia ina fo le nao lo loto e ka le sia. I le tātou au nanga. O le tele o le tātou wo i lalo o na tātou no nofo a iale i lalo wha mai lo leo tā vita i le salamo i iwa sumar tasi wha upu mua mai a. O le nofo i le mea nilo o aila iai. Ia i silsilesi. Aia e ngofo ai lunga. Ma e ika ia ilunga. Ma e sa veu ia ilunga. O le ale ai sa umea maua. Le anga le ke le o alu ilalo e faitse lua maftanga. Ma Yesu o le a fio ilea. Mea lilo. Mantua lana la unga le la unga Yesu. Ta upu e ono malfitu. Ma Yesu. E fia te talo. Na e alu lea ilo potu. Ka pungi le faikoa. Na e te talo mai lea. Ona wha manui atu leo lea tua i ate oe. Leanga o ia na te sila fia lea. Me lilo. A fia manui a lai tātou i le mālo lea tua.
A fia o tātou lunga o le malo le tua. O ni tātou o le fia. Tātou o le lalo. The deeper you go down, the greater you are in the kingdom of God. O le te le o le tātou o lalo, tātou sa ili lalo le loto wha amaua lalo ma le loto wha amangalo. O le siitia ina lea o lo tangata i le malo le tua. Whamai Yesu i le au so. Siitia tamaiti, whamai ea. A le pei o tau o nei tamaiti. Ea. Ia ngā. Whangungumi ia le pape ngā kako mea. Hallelujah. Ma Yesu. A le pei o tau o nei tamaiti. E le o tau i le malo lo tama. A le angai wha pei o tamaiti nei. E o i le malo le atua. Aisea. Le angai maua lalo ia le loto o tamaititi. A e whai atu nei tamaititi. E alu. E alu. A e whai atu nei i le tangata e leo si tamaititi. E alu. Ai koe kilo mai kua. Alu. A le fu alu whai lesi. Alu. A whai atu ia te oe te alu pa o te alu alu. Ai awa le alu tuli ei leisi. Le angai leo se vala awinga le nā mo le nā tangata. O le vala awina o lau susunga le whai atu iei fe awa nganga pa ia. E te alu. Ai awa le whetalai mai nganga pa ia ia o e te alu. Ai roku whai ei. Leng wha mai le nganga pa ia o le whe au lea mo. No, it's for you. Mo tātou umalava. O se le sona mo i tātou e ka le sia. O se le sona mo i tātou au nanga i le atua. O le isi manatu tātou te vaawa i ai. O le muli ia ke riso o le manatu whaale au na. Ia tatalo mo isi taimi o whainga tā. Tatalo mo isi taimi o whainga tā. E whai mai mose i lunga o le maunga. O le ale mea ua tupu i whai arona. Ua whai le tupu auro. Whaalongo mai mose, ua pisa o aku ai o mai ua. Ua whau le tupu aulo. To ata mai loa le atua, mai loa le atua ia mose. Mose, o le a o wha umatia ma wha o le oti a Israel uma. Ai o te wha sao ina lo wola e whai oe ma mōli mau. Si lo lima mose matangi le atua. Pa mai le atua e, aua e te whaia le nā mea. A wha alongo mai nei ai kupito, i le tala le nei o le a whaalumaina oe lo mātou atua. Na e au mai ai mātou i nei te whasiotia. A lai te tauna mātou whioti ai kupito. Whaalongo mai nei no uma le alolangi le mea o e whaia. Oi talo whae lo suafa Jehova. Whamai lo le atua mose ona o lau wa launga. Ona o lau talo sanga. Ona o lau manatu mai. O le isi mea na whamanatu e mose. Whamai le atua. Ia e mana tua le whea ngainga na e whaia i lau au na o Aperamo. Ia e mana tua. Whamai lea le whea talainga le tua mose. Ona o oe. O le a o le wha o ai le oti i le nuu uma. Nuu uma lava. E whapena le winga o le tangata au na i le finangalo o le tua. A fia manao e tātou e whaima au na whape o Keriso. Ta talo moisi. A e whaalongo atu i puapua ngā ua whātia ai lea a inga, ta talo. A e whaalongo atu i le whaafita uli ua awhia ai, ta talo. E au ar whaasalalau. Stop the whaasalalau and start praying. Start praying. O lo tātou a inga. O lo tātou e kālesia. A o ina ti ngā le lima. E longo le mafau. A ti ngā le vai lau au nanga. E longo lau mafau. A ku ia fwai lau kingi vai, waru ese lau kingi vai, e longo lava lau mafau. E whape nā le tatou au nanga whaatasi whaale au nanga. A o ina mawhatia so uso, o whea sau wai. E sau mai tutonu o le kālesia. Ta talo iai. O le mea le nā e vai atu i se ata o sau lungo le TV, e sa waile ata o tamo tuto o tasi ua whai mea vanea ma whai mea leanga o le ale mea tupu le kālesia. Ti ngā e whieika wa va ai o le whaiwhi au e va ai. Le tele o whaupunga. Ai a e va ai atu i lo tāta ua sau. E ui ai ngale i sau e sau ngiungi. Ai va ai atu ua sau lo tāta. It's time to pray for me. Ta talo mai mo lau sunga. O te mana o mia la o tau talo sanga.
Tātou te mana o mia le talosanga mo le isi. Ta talo le isi a inga mo le isi a inga. Leanga o lau ta talo le nae pa ia tuai le wha malolonga. Tau te le iloa le mai lai mai ai po le mai o le tino, po le mai o le mafaufau, po le mai o le anganga. Ai ta talo leanga o le winga le na o le au nanga whakeriso. Ta talo mo le isi. Po wala vai a. Tu ko fia o fale. Au nanga whakeriso. Tātou walu i lalo tātou au nanga. O leo te iloa tātou umalava le au na i lalo. Au na i lalo. Tātou sa moa ea. O lea la i le pule o lea. Tau tua. E whapena le manatu o Yesu ke viso lea na whai ai ilona au so. Ai fia mau o lunga. Ia, alu i lalo. Ai fia o i lunga i le silisili ese ma le matau tia o Yesu. Alu i au tuli vai. E le whapea la whai aku ke alu i lalo. E li se pu e alu i ai. Peke alu ke oso i le sami kulou. Au i lalo le mea lo loko. Le ai. Ave o tuli vai whai ai le lua mafutanga ma le tua. Ta talo i le tua i lau au nanga ina ia matango fie me uma. Tātou team o le au nanga. O tātou host o au nanga. O tātou whailaunga o au nanga. Tai connect groups o au nanga me uma. O lau tiute to tonu o lau ainga ma lau ainga. O au nanga. Au nanga lau. A ia whaapei le tātou au nanga. O le au nanga Yesu ke riso o le tātou o le whaole. E wha umatu sina mea lea. I le Ioane se fulmar tolu. O loo iai le wha o onga na whaia Yesu ina ili. Taimi o le toe tali suanga. Ai tu atu ina man tua lea na whaia Yesu i ape telu ma Ioane. E o sa ili se fale whaiai le tātou tau maftanga. Ta last supper. O na o lo lea whamai Yesu alua tau atu i le tangata. Lai sa vali maamo le vai lo na ulu. O na lua muli le ei tua. Aua te lua whaile tangata. Ai, wa aipo o ile whale la iai. O na lua o le whaile matai o le ainga. O whea e whai ai le tau sa minga malo mātou matai. Tato malama. E o atu whai mai loa matai tusi whai mai le awhea o pitolunga. La ua uma na tāpena. O na o lo leo pe telu ma Ioane. O atu lofa mai ua o tāpena le awhea o pitolunga. Ia po le potu o pitolunga. O le mea leo tau mawhai e watu. O le sona lena whai e Yesu i ana tama i e to olua. O tangata pito sili a ia o na lata ia Yesu. O Petelu, Ioane, ma Iakopo. Na whai e Yesu le nei whaatonunga. Pe mata e si la fia le awoli ia. Le mea te tau na whai. Ino wa le taimi o wa whatau nuu le tau saminga. Mana tua, o le mea le misi tonu le whale lea pe eva i ei whale anganga. O le misi le au auna. Le misi le polonga. Le tangata lea e tū ma le solo. Ma le apa whano vai e sa auni e fufulu vai o tangata e o mai. I le tū wha a Palestina le nawa i taimi, so se tangata e a whea se a inga. E ia iale au auna le a inga e solo e sea palapala ma le fulefu palapala o le vai. Le anga a ta oto e ai ele pei o tatou lau e maua lulunga. Ai pe lau whapea. Mea lea tatou wa ai i ata fo i e tūsia. E whaatatafa le au so o tawhatafa o Yesu. Ona e maua lalo ia. O alu la le tau sa minga le vaenga lea waai. Ai tiro atu Yesu. E le ai ama sesi o alu e whai le vaenga lea pito sili o na tāua. To e picture lo mafau fau le sava vali mai le au so o leta atia atu le solo ma le apa vai. E iloa uma le awali ia le winga o le solo ma le apa vai. Sau a kilo. Alu. Sau lesi kilo aku. Alu. Sau lesi kilo aku. Alu. O lai nau e alu e sa ili sona no foanga i le lau. Ai le nau e whai le ngā luenga. Ina ia maua aifa manu yanga i le lau. Ua nau e oe no nofo i lalo le lau.
Ai le ai se isi na unaulo na loto ile mea pito sili ona ta ua le fe mai Yesu. A e fia sili pe te fia mua ona e alu le lalo e te au auna. Sa vavali e tua e le ai se isi e ano iai. Mai tala ua malama ai tu la iloa Yesu ua ta tala lo na ofu tala loa. Wai ofu i o Mosalemi umi ia o mai tau lalo. Fa pena. Ta tala eselo na ofu. Ai fa mai ea. Ua ia au mai le solo so loi. Sa unu e fufulu vai. O ina tatou vava ia i le moni o le tala le apostolo Paulo. Ua wha mawalalo o ia te ia. Ua winga whaatasi ma le polonga. O le winga le o le polonga o le fufulu inga o vai. Ai le ai ma se isi o le toa se fulu ma le lua. Na whaia le neinga luenga. E tele au auna. Ai le loto au auna. E tele au auna. Ai mumusu e whaile lato ngā luenga. E tele au auna. Ai lato te whaangalo inga le loto maua lalo e amatai le ngā luenga. Ina ua o atu ia pe telu tato malmalama. Paula lea tangata na iloa le leile mele antupu. Aisea. Lenga fo ilai nalu o e tapena le whare na o mai oane. Tapena le apavai tuu ia ima le solo. Na iloa le lei pe telu. Le ala le na tau fi pe telu. Ina ua o atu Yesu fulu na vai. Fa mai pe telu. Yesu. E te le fulu o vai. Na iloa le lei pe telu le whaale tonu o tupu tonu o le tau samaanga. E leo se matafa ioi lea le matai. E leo se ngā luenga lea le matai. E leo se mea lea te tau na whai le matai. O le mea lea whai e ia ma le toa se funu maritasi. Ai pei tai ua matua i mau wa lalo lava le tūlanga ua o iai lona matai. Au auna. Ai fia mau o lunga. Ma tātou fia mau o lunga i le mālo le atua. Tātou au auna. Mai lo Yesu o tau i loa le mea lea ua ufai. Ia o tau whaia le nei mea ma whaata ita inga. A o tau wō, ia o tau whaata ita, whai le nei mea ma whaata ita inga. Ka le sia, whai lau au nanga i le, ma whau whaale au auna. Ma whau wha au si tau langa mo isi. Ma whau ta talo mo isi. E le nā o hau, e le mo oe, ai mo isi tangata. O se fesili nei tai au mo tatou ai. O e sa uni e whao ngālau a pawai ma lau solo. O tatou sa uni e tutu i taimi e a whea ai o tatou a inga e pupua ngā ma whaingata. E lena o le a inga alotu lea te tau tala i ai. A inga a toa. A inga laele whao laina. O tangata o tatou whai mai e le taua. O tangata whao laina o tangata e le iloa le atua, o tātou a inga nā. O tātou sa uni ea ma le solo, ma le apawai. Ia tāpena ina i tātou oni au auna le lei. Te iloa le mea le leia, i le tala i le luas fulu ma le lima, le mātai o nau tātou sila fia. Pa mai Yesu, o aile ana wha Yesu e ulu fale mai. Le au auna, le ie, ma le wha maoni, ulu fale maia i lea. Fia o loo wani. A tatou au auna ma le wha maoni. A tatou au auna i lalo e wha mua isi na i lo oe mau. O na wha manuia lea o lea tua i tatou au auna. A o lau au aunanga e kālesia. E iai wha fita au. E iai ti ngā. E iai wha inga tā. A wale wha alonga tā loa lea tali tuli. Le ai. E lo le fina ngalo le nao le atua. O le fina ngalo le atua, tātou te tatalo mo tātou walo ma whanau. Tatalo mo isi. Le anga o isi o tātou ua, koi kiki se lau kausanga o whaola inga ai se loa le kari. Ei. E moni lau talai na. Ai o le nei tai au to e wha manatu mai ai tātou. Ia avea i tātou pei o au auna. Au auna i le mawhau whaakeriso. Au auna i le au aunanga whaakeriso. O si taulanga i le o si ngā taulanga whaakeriso. Ona e waaile i ai whaali e le tua lona sirisili e se malona matautia i ate oe kālesi. Whamanuia le tua i ate oe.
ma lenei vai aso. O ai se tasi o whapena ona. Whale tonu lona mawhauwhau ia te oe i lenei vai aso. O te tatalo ia tātou o atu i le vai aso fou a matatai au. Ua e whaatinoina i ai lenei ngaluenga. O oe o le au auna. Ina ia toe maua le lenga i le lua wā. Tatalo moisi. Manatu moisi. Ia e ana pongi moisi. Ei taimi o tātou mana na o tele ai, tātou te o, i o. Ai lor finangalo le nao le atua. Finangalo le atua, ia whai mua le mea lea e mana o mia. Wha maua lalo i tātou, ia i tātou. Wha ngalo mua i tātou, le wā ma le atua. Tātou o le wha ngalo maisi o tātou usu. Tātou tūle mai nei tai au kalesia. Praise the Lord. Oe sa uni e whaongalau solo malau apawai. Awhai fōi ua e whaongalau solo malau apawai lea tau sanga o e manatu e le tu e whaongaina. Ai ale nei tai au. E le musu atu le nganga pahia i lo finangalo. To e whao ngā lau solo ma lau apawhani. E iei ale tangata e mana o mia lau solo ma lau apawai. E iei lava le tangata e fiua o e mulu o na vae le sau. Ai mana o mia oe e tasi a lau pa i atu iai. Sau ia ke miso Yesu. O tatou ngā luenga ma le tatou au nanga e whai whatasi. O tatou ngā luenga e ngā lulu e whatasi tatou. Ia usu mais tatou pese tim. Nei tai au. Kaona au toi e tu watu le avanoa le nei. E asa upa ai i le apa whano ma le solo.